Shebi if something happen now, we'll begin to look for who to blame. Abeg, whoever is responsible for this road in the video I just watched now, can you please do something about it? That thing is a sitting accident, a death trap waiting to happen. Watch the video and share it and make sure that those responsible see the video and do something about it. This is Nsukka Enugu Expressway. As you can see, we are in a go slow. The depth of this place is about 7 feet. You can see it now. We are here since yesterday. You know say our oga no dey believe person, he no dey trust person. Unless you do like this, send am for am. Our own fit believe if he see am, he go know say true true, but he go dey tell you say wetin you dey talk, he no understand am. Just look at where human being carry motor dey pass, so na im be this o. Na caterpillar suppose to dey pass this kind place. But you see am now, na human being, motor. Sir, look at how many feet here. This is about 8 feet. This place reach 8 feet or 10 feet. 10 feet. 10 feet. No, at least make e no be like say I lie. E don almost finish this tanker o. No, na help us see o. The sufferness wey drivers dey suffer. Today is 7 days. We are here. This is Enugu Nsukka Expressway. Huh? Ọ bụrụkwa federal government na-eme ya. Na we dey kill ourselves so. Just dey see am o. This one na trailer wey carry cement, na im dey there so. E fall, dem transload am, na im dem dey load so now. See am o. See the depth of this place don chop one trailer complete. As you can see, na trailer dey inside pit like this so. Look at the depth of this road. This is the depth of this road. Na truck dey inside so. As cement dey for ground like this so, cement. Nigeria, we don die. Our leaders, na God just carry una go put them. Una enjoy una sef. One day na una go use una hand go hang una sef die. We no go do una any bad thing o. After una rule finish, chop the money, enjoy una sef. Una go use una hand hang una sef die. Make una see suffer wey dey suffer. Una dey do budget, dey carry the money put for pocket. Every year una go do budget for each road. Una go carry the money put for pocket. Una go chop the money, enjoy o, enter motor wey cost 150 million, but una go use una hand hang una sef die. Now, senators, they say they wan buy motor for them. One motor, 150 million. That 150 million never fill this place. Look, just look at o, wetin people dey suffer here. Make una see road. This is road. This is federal road. Enugu Nsukka Expressway. Our Nigerian leaders, if what you people are doing is good for God, it's good for us. But if it is not good for God, let God judge you people. You people will use your hand and kill yourself. We will not fight you people, but you people will use your hand and kill yourself. Immediately now, make una dey see am. Just look at people. Okay. Well, okay. Senators, they wan buy motor, 150 million for senators. Look at people here. Are we not the same human being? Are we not the same human being? But some people are special than others. Look at suffering, look at road, just look at people. Some are here 5 days, some are here 7 days, some are here 3 days. Look at road. Our senators, make I dey tell una, una go use una hand hang una sef. All of una go commit this crime finish, later use una hand hang una sef. Any person wey cry for una, that person go kill himself also. Any person wey cry for any leader for this country, that person go use him hand kill himself because that person na winch. Any person wey cry for any politician wey die, that person suppose, lion suppose chop am because that person no be human being. Make una see am. Who go suffer this kind suffer tomorrow? As I dey so, I no dey vote. I no get voters card. I no know how they take vote. I make that choice right from when I small. Up to today, I no get voters card. I no get anything. I no dey vote. I no dey go where they dey vote. Because you vote o, you no vote o, wetin they wan do, na im they go do. Do you know that Eastern State governor, Eastern, as East dey, they get their senators, get the House of Rep, get governors. But this money for this road dey enter their pocket.